d'accord? Tout le monde est fixé, tous les enfants, les élèves, vous êtes fixés sur François Xavier. Qui va donc vous faire une lecture, voilà, d'un texte qu'elle a écrit elle-même. Ils avaient 17, 25 ou 30 ans, se prénommaient Gaston, Louis, René. Ils étaient instituteurs, boulangers, paysans, bourgeois ou ouvriers. Ils devinrent soudainement artilleurs, fantassins, brancardiers, des poilus. Voyageurs sans bagages, ils durent quitter leurs fiancés, leurs femmes et leurs enfants. Laisser là le bureau, le pétrin, la boutique ou l'étable. Revêtir l'uniforme à couper, endosser le barda trop lourd et chausser les godillots cloutés. Sur 8 millions de mobilisés entre 1914 et 1918, plus de 2 millions de jeunes hommes ne revirent jamais le clocher de leur ville natale. Plus de 4 millions subirent de graves blessures. Les autres s'en sentirent en apparence indemnes. Il leur restait le souvenir de l'horreur vécue pendant plus de 50 mois. Ah oui, on peut l'applaudir. Amélie, donc, du collège Saint-Joseph. Nous sommes des collégiens. Nous avons 12, 13, 14 ou 15 ans. Et sommes présents aujourd'hui pour commémorer, nous aussi, avec vous tous, le 11 novembre. Notre présence témoigne de notre attachement au devoir de mémoire que nous comptons bien perpétuer. Nous ne devons pas et ne voulons pas oublier le courage, le sacrifice, l'héroïsme de ces hommes et ces femmes. À peine pour certains, plus vieux que moi, qui ont combattu pour la liberté. Nous avons étudié au CM2 et approfondissons en 3e l'histoire de la Grande Guerre. Il n'y a pas de mots assez forts pour décrire l'horreur des combats, la vie quotidienne des poilus dans les tranchées, le bilan terrifiant des 9 millions de morts et des 7 millions de blessés. À chaque leçon d'histoire, nous mesurons la chance que nous avons aujourd'hui de vivre libres dans un pays en paix. Mais en regardant les informations, nous avons conscience que rien n'est acquis. La paix est fragile. La liberté peut très vite régresser quand se renforce la haine de l'autre. Le souvenir du passé et son enseignement
doivent nous aider à être acteurs de notre présent et à construire un avenir de paix. Cette tâche est difficile et nécessite la mobilisation de tous. Vivons, étudions, aidons, rêvons, mais n'oublions jamais les sacrifices de nos anciens afin de construire un avenir meilleur. C'était Axel du collège Jules Verne. Eh oui, on peut les applaudir très très fort. Les enfants, vous pouvez vous applaudir aussi très très fort. Encore mieux que la répétition. François-Xavier, notre chef de chœur, merci. Au choral, merci. Et maintenant, donc, eh bien, nous allons installer tout ce petit monde et nous installer donc rue Fernand-Lecroix pour le défilé. On va vous installer donc et ensuite on partira direction le cimetière. A tout de suite. Quand au bout de 8 jours, leur peau terminée, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au ciel. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craonne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. Huit jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la relève, que nous attendrons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseurs à pied qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme.
c'est à Crâne, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font leur foire. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose. Au lieu de se cacher, tous ces embusqués feraient mieux de monter au tranché pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres les pauvres purs. Tous les camarades sont enterrés là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qu'ont le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, montez sur le plateau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre peau. Du militaire, il est là-bas, à deux pas de la forêt, une maison au mur tout couvert de lierre. Je
Je t'écris ce soir comme chaque année, j'ai mis mes souliers dans la cheminée. Pourtant tu seras surpris, cher Noël, en lisant ma lettre au fond de ton ciel. Car je ne veux pas de livres d'images, ni de grands pantins, ni de gros tambours. C'est beau les joujoux, et je suis bien sage, mais je n'en veux pas, mon cœur est si lourd. Pour jouer, j'ai bien trop de peine, chaque jour je pleure tout bas, car depuis plus d'une semaine, petit père est parti là-bas. Maman est triste et par la peine, pourquoi donc moi je ne sais pas. Tu peux tout, dis-lui qu'il revienne, petit Noël, rends-moi mon papa. Petit père un soir était en colère, maman lui parlait d'un ton de prière. Il n'écoutait rien, puis il est parti. Pour le retenir, j'étais trop petit. Maintenant maman sans cesse soupire. Tout est devenu si triste chez nous. Je ne chante plus, je ne peux plus rire, et je n'aime plus sortir mes joujoux. Pour jouer, j'ai bien trop de peine. Chaque jour, je pleure tout bas. Oh, que la maison serait pleine si mon petit père était là. J'appuierais ma joue à la sienne. Maman nous prendrait dans ses bras. Tu peux tout, dis-lui qu'il revienne, petit Noël, rends-moi mon papa. Samedi soir après le turbin, l'ouvrier parisien dit à sa femme comme dessert, je te fais café concert. On va filer bras dessus au galerie à 20 sous. Mais vite une robe faut dépêcher pour être bien placé. Car il faut, mon coco, entendre tous les capots. Viens poupoule, viens. Quand j'entends des chansons, ça me rend tout polisson. Ah, viens poupoule, viens. Souviens-toi que c'est comme ça que je suis devenu papa. Tout en rose, à nos yeux tout paraît charmant. Pas besoin de chercher autre chose. Allez-y, aimez-vous tout simplement. Ah, quand on aime, tout semble rose. Pas besoin, oui, pas besoin de chercher.